Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 11 tarík Disembar 2024. Aijjar hóboror surhí. Mog bagir dái Mongdó cóoror kobza, Bangladecór bordaror perecan. NUGr hókumotor elan, military chief ar CDM cámil goríya military kanun hótom goríbor. Bangladecór hókumotor toiyari, Rohingyar mamela hól goríbar kucíc. Siriyar bagir dái toiyari, decór kanun banaibor cánti. Bormar military chief ore dóribar ICCr hañsé decóttar aros. Bormar military toiyari, decór razar bút goríbar cóoror isab. Filipinor uinor faár fúranor zoriya decóttar biyaramor mukabela. Mog bagir dái torfóttun Mongdó Haindafara cóororé hámla gorí loi faijjé buli hoói vidiyo nelaiyé dé híbar modé héndilla becá becí jet plane loi maranor zoriya Mog bagiyó bicí luksán óiye dé yián zana giyé. Myanmar Arakan State Mongdó cóororé Mog bagir dái Rakhine Army torfóttun kobza goijjé buli hoói elan goijjé dé hálot loiyóna héndilla Bangladecór hókumotor Border Guard Bangladesh, BGB dái torfóttun héndilla Bangladecór modé mas mariyóna fet fale dé héndilla manúic ókkol Bormá saidot dé doriyar saidor modé nozaibálla dé duré tákibolla buli Bangladecór hókumot torfóttun decóitta ókkoloré húñciyari diyé dé yíanor fúañtiyóna héndilla ehónor thaimor modé Mog bagir dáiye Mongdó cóororé kobza goijjé dé hálot loiyóna ehón duní decór bútore fulic military ókkol doriyar saidor modé becá becí barái diyé dé yíanor fúañtiyóna héndilla Arakan State Mongdó cóoror modé asé dé Rohingya ókkoló becá becí zulumor hálotor modé mukabela gorá foredde yíanor fúañtiyóna héndilla Bangladecót faraibólla kucíc goredde Rohingyar torfóttun becá becí húñciyar tákon zoruri. Mog bagir dáiye héndilla óiya noóiya mamela di Rohingya ókkoloré zulum gorít fare dé yíanolla buli Bangladecór decóttar dé Teknafor dé San Martinor dé héndilla Teknaf eriyar modé bicí manúic ókkoloré doriya sail loiyóna aza nogoríbolla buliyó húñciyari diyé. Yián óiye dé Dhaka Report. Myanmar NUG Presidentor hotá hoiyá zimmadar Mistar Ne Win ler torfóttun Bormar Military Councilor torfóttun pawar kuf gorí 3 bosóror bútore 15,000 uore foijjonto fulic military ókkol NUG CDM or modé cámil óiye dé íbar modé 500 hañsé foijjonto héndilla military chief toitta President Min Aung Hlaing or tokkat foóñsi fare dé héndilla military dé fulic ókkolor dé ziyóla zimmadar ókkol CDM or modé cámil óiye dé yíanor fúañtiyóna NUG r fúañti modot gorí military ye atomabazi gorí pawar kuf goijjé dé yíanor hélaf abas tulí aiyér buliyó NUG r Presidentor torfóttun aziya kanuni elan goijjé. Muúmikka military councilor presidentoré hótom gorí military chief oré ariyóna Bormar bútore sóiyi democracy dé federal dé héndilla decór bútore saádde héndilla kanun boni aibólla buli NUG ye becá becí kucíc goredde yíanor fúañtiyóna muúmikka military kanunoré hom thaimor bútore hótom gorí zaibou buliyó hoiyé. Yián óiye dé NUG report. Bangladecór toitta Prime Minister Doctor Muhammad Yunusor hókumotor torfóttun mozlum Rohingyar mamelaré sóiyi bisaroré faibolla buli diyan di zaibolla duniyar muúntu ham goríbolla buli Doctor Rahmanoré zimmagan diyé dé yíanor fúañtiyóna héndilla Kataror cóor Dohar modé boithókot mocora goijjé dé híbar modé Rohingya refugee ókkol 7 bosóror uore foijjonto Myanmar Arakan State or bútottin genocide hái Bangladecór ferecanir hálotor modé mukabela gorá foredde héndilla Rohingya ókkoloré nizor decót hefazoti intezam loi zoldi wafes dibolla buli modot gorí zaibolla mocora goijjé dé íbar modé héndilla Rohingya ókkoloré Arakanor modé wafes donor modé decór right sára dedde óile Rohingyalla bicí muckilor hálotor modé guzara foribó dé yíanor fúañtiyóna nizor decór hók loi wafes dibolla buli aros goijjé dé yíanor fúañtiyóna Rohingyar mamelar uore Bangladecór torfóttun bicí ferecani hálotor modé guzara foredde yíanor fúañtiyóna zoldi duniyar torfóttun modot gorí zaibolla dé Rohingyar mamelaré hól goronot duniyar modot bicí hom fa zar buliyó hoiyé. Yián óiye dé Star Report. Siriyar modé lamba thaim foijjonto ettorfiya pawar kop gorí lamba thaim foijjonto hókumot gorí aiccé dé President Asadore hamottún lamaibolla buli 13 bosór hañsé foijjonto larái soillé dé íbar modé zibá HTC, Hayat Tahrir al-Shamor zimmadar Muhammad al-Golani torfottún Siriyar President Asadore hamottún lamai di decóttu dáfaiyóna Racia foóñsai diyé dé híyanor fúañtiyóna. Héndilla Siriyar Prime Minister loiyóna bocí loi aziya mocora goijjé dé íbar modé. Ehónor thaimor modé Siriyar modé bagi daiye decóre kobza gorí loiyé dé hálot loiyóna cántir torof pawarre gosí dibolla buli Muhammad al-Golani loiyóna mocora goijjé dé híyanor fúañtiyóna. Siriyar bútore President Asador torfottún ziyólor modé bon gorí rakí bicí zulúm goijjé dé héndilla manúic ókkol beggín ziyólottu eri diyé dé híyanor fúañtiyóna. Siriyar bútore noiya dimokrasi dé, cánti dé, decótte saádde héndilla kanun bani muúmikká ham gorí zaibo buliyó Muhammador torfottún elan goijjé. Yián óiye dé Siriya riport. Myanmar military chief toitta President Min Aung Hlaing or torfottún Arakan State 2017 modé Rohingya ethnic minority ore koum dórmo zat forok gorí beca beci genocide dé, kotole am dé, sexual harassment dé, rape dé, héndilla duniyair modé no goré dé héndilla torika loi zulúm goijjé dé military re ICC International Criminal Court or torfottún zoldi dóriyana sáza di zaibolla buli Bormar decótte 170 gwaré uore foijjonto dai miliyóna ICC r hañsé dorhás goijjé dé híyanor fúañtiyóna. Héndilla Arakanor bútore Rohingyar uore bicí nattafaki gorí zulúm goijjé dé yián oboddac ógiyoi goi ar military re sáza di aiyé dé óile Arakan State lóti Borma agagura genocide dé kotole am bon óibo, muúmikká Rohingyar uore sóiyi bisar re faibolla buli Bormar decótte 200 hañsé foijjonto dai miliyóna duniyar High Court or hañsé dorhás gorér ar zoldi sáza don bicí zoruri ar mabala yiánor uore muúmikká fissá no firi muúmikká diyan dibálla yó aros goijjé. Yián óiye dé ICC. Myanmar Military Council or Election Commission or daittor hottún aiyé dé noiya bosór 2025 modé President razar bút gorí zaibo buli hoi elan goríleyó, hon macot hon dinor modé híyan gorí zaibo híyan sáf gorí nohoileyó, héndilla Borma agagura cóor asé dé 330 cánor bíditte héndilla 100 tánor uore foijjonto cóoror modé razar president or bút gorí zaibolla toiyari loibo buliyó Military Council or torfottún elan goijjé. 2020 modé 330 cán cóoror bíditte 315 wán cóoror modé razar bút gorí aileyó ar kessú baki cóoror modé no goré dé héndilla tákileyó ehónor thaimor modé President Min Aung Hlaing or torfottún zimma loiyóna razar bút gorí zaibo dé íbare kanuni torof goríbo ar duniyar hañsé yó zanaibo buli hoi military ye elan goríleyó héndilla Bormar bútore hátiyar dóijjé dai NUG dé oinno dai ókkole military ye bút goríbo dé híba bekanuni ar híbare mana no zaibo buli hoi duniyar torfottún húciyari dileyó military ye íba duniyare dahái pawar ore thikibólla buli bút goré dé héndilla dahá zar buliyó siyasi dai ókkole yó sinta gorér. Yián óiye dé BBC report. Filipin hoóde cóor híyanor modé oinor far fúçonor zoriya 80,000 or uore foijjonto zaga híyanottún manúic lariyóna ehónor thaimor modé dúañdde gesor zoriya bicí manúic ókkolor aramiyot hóraf ói aibó buliyó Filipinor bolkanor tahkikat goriyar zimmadar terrorist torfottún aziya ferecanir sáñte elan goijjé. Filipinor President Marcos or torfottún decótte ókkolore héndilla oinor far fúitte dé zaga héndilla atarafor modé no tákibolla dé, dure zaibolla dé, héndilla ehónor thaimor modé oin far fúitte dé íbar modé bicí manúic ókkol mousumor abaháwa dé muúmikká búsalo óit fare dé héndilla dahá zar buliyó hoiyé. Endilla kisímor oinor far fúçonor zoriya decótte ókkololla zanor uore dé gar aramiyotor uore bicí lussanor hálotor modé lamba thaim foijjonto mukabela gorí za foribó dé héndilla húciyari diyé. Yián óiye dé Philippines report. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror modé Mog bagi dé military council loiyóna larái óiye dé íbar modé Haindafara 13 modé Maungdaw cóorore Mog bagi daiye loi faijjé buli hoi elan gorí aileyó military torfóttun plane edde jet plane loi maijjé de ibát becá becí Mog bagi dai ókkol mot óiye de híyanor fúañti na military side or torfóttun becá becí luksán óiye de híyan zana giyé. Ar hámla ibár modé bekusur Rohingya ókkolore héndilla military council edde Rohingya torfóttun hátiyar dóijje daiyor cámil asé buli hoi óiyan óiya mabela di bekusur Rohingya ókkolore Arkanor zobinor bútore Mog bagi daiye becá becí zulum gorí aiyé de híyanor fúañti na. Mog bagi daiye Mongdo cóorore loi faijjé buli hoi elan gorí aileyó military council or torfóttun Mongdo cóoror modé Mog bagi hóde dai híbare honó hálotor modé cánti de gúnzaito nodibo, military yó becá becí jet plane loi hámla ókkol goríbo. Héndilla Arkanor zobinor bútore Rohingya torfóttun hátiyar dóijjere freedom fighter ARSA edde Mog bagi dai loiyó becá becí lorai soler de ibár modé Mog bagi dai torfóttun becá becí luksán edde héndilla jahannamot foóñsai der buliyó Rohingyar freedom fighter ARSA r report motafek zana giyé. Yián óiye de Myanmar report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilo sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.